Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Hi guys, hi guys, hi guys. It's Sam Malvitha. It's Sam Malvitha TV. Ufuna ticheze wezi. Guys, moyo wanu uli bwanji msiku la lero. Zinthu zanu zikuyenda bwanji. How is your Sunday? How was your week? By the way, how did you start this week? Ndikubera kuti chilichonse chili bwino and kwazinzathu nonse amene makhala mu Jubeki. Sindoza kuti muli bwanji. Azinzathu nonse aku Eastern Cape. Komanso azinzathu nonse aku Western Cape. Moyo wanu ukuyenda motani. Azinzathu nonse amene muli ku Malawi. Tiwuzeni tidziwe nawo moyo wanu ukuyenda motani guys. Ndachena Sam Malvitha TV t-shirt is out now, so every time. Yeah, it's black and I have another one. They are white. Fearless child, hi bro. Yes, Madala, moyo wanu kwenda bwanji. Moyo wanu kwenda bwanji. Okay, guys, kwazi zatu nonse apa dera makamaka ndi pereka utenga kwazi zatu tonse aku Malawi makamaka kwa achiawo ndi pepese mapa dera pa ngozi imene inachitika ku Jubeki. Yeah. Ndizinthu zokhuza kwambiri. I made a video, napangapo video khuza ndi zimene zozo ndinafotokoza like kuti no anthu aziwe Henderson Maganizo official tiye nazo mbali kuno kwa Bobo. Ndathokoza munthu wankulu, ndathokoza kwambiri Henderson Maganizo. Bwayi mudakali ku Zambia apa kapena pano pa muli ku Malawi. Nanga moyo wanu kuyenda bwanji. Henderson Maganizo sound ili motani sound. Papa ndigwisa ntchito YouTube apo koma ndinakha tinakasewera nyimbo yanu ija. Koma ndikopera kuti kwa anthu nonse amene mukuonera Henderson Maganizo amene ndikunkamba ndi oyimba mmodzi mwa anthu amene amakonda so kuchita support channel chathu. Ndinampangapo so interview so mudakhala kuti mapita kuma live ma program live kucha interview yake imene muipeza ndi nyimbo zabwino so kwambiri, you can watch. Yeah, thank you so much guys. Gift Chilongwe tili bwino kainu muli bwanji. Ine inaso kubo ndili bo eto tili bwino khanyo wano. Okay. Ai zamphamvu basi kodi ndina lomwe khanyo wano. Okay, zabobo personal lomwe tete mati moseriwa nema kakoseriwa khanyo wano. That means kuti okay fine. Yeah, guys, mangofuna ndingopereka moni komanso kuti tikuyamba wiki iyi tikuyamba pamphamvu kwambiri. I have one of the project imene kandi kuilingalira kwambiri nthawi yayitali kwambiri kuti ndichite work on. Now ndikhoza kukusimikizirani kuti program imene yoyo zambiri zatheka azangosala ndizochepa kwambiri and china chilichonse chikhano chili nchimake maiso chileka zili bwino. Ndathokoza kwambiri. So ndi mmodzi mwa anthu amene ndimankonda kwambiri. I'm not afraid kukuza ni video yake imene ibwere yachiwiri ikhala it's about AI njuchi. Yeah, so Goodson Tawalima akuti Sam Malvitha umatipasa update umakwana from Cape Town. Ndathokoza kwambiri. Yeah, ndathokoza kwambiri zinanga mwalilemba bwino so kwambiri mwalilemba bwino kwambiri ngati mene ndimafune kuti anthu ambiri atamalilemba. Ndathokoza kwambiri munthu wankulu zabwino brother. Oh, munthu wankulu zabwino kuli bwanji ku Mozambique. Kuli bwanji ku Mozambique, innocent. I don't know machita pronounce zina kumotani innocent. Ndakhala Malawi kuti Innocent George. Koma I don't know innocent sure. I don't know ngati ndachita pronounce mawanga. Danko Njovu. Mapanga explain mbambande mfumu. Ndathokoza kwambiri, ndathokoza big. Mukuonera video kuchokera kuti guys mutapanga bwanji like ale satangopanga like tulunge kuti anthu ochuluka aone nawo video. Okay, ndipo ndipange video ina
Like, let me close the door. Like, ndifuna ndipange video ina like ndiwerenge ma comments osamene anthu ana ndilikuona nkhani zauchipya faja video imene ndinapanga yakuseke, so I just wanna read all the comments to the public. Yo, some other imbalancing ena ndinawachita hide, ena nawachita remove. Mano masiku ano I'm facing my fears now. Anthu akatukwana sindi Madrid na comment only kuti akakhakuti achukano some other sensitive words amene sindingachite no keep. Yeah, I'm in Lesotho, Maseru City. Bro, you're in Lesotho. I'll be there next year if all goes well. Next year I'll be there in Maseru. So yeah, next year I'll be in Eswatini. I'll be in Eswatini and in Lesotho. Between these two countries, I'll travel next week. Yeah. Okay, Henderson Maganizo official. Ndakalipa zedi za music tikupusha ndithu timakunyadira nditaphunzira zambiri pamuzi pano. Tathokoza munthu wankulu, tathokoza pa Zambia. Aiza mphamvu basi. Dena tikazabwera ku Malawi ndikhupe kuti tizakumana pa Zambia ndi pafupi tizayenda tizapalasa njinga. Otali Zambia. Yeah, tizapalasa njinga otali Zambia. Okay. Makwana man Sam Malvitha kuno ku Malawi. Maxwell ngona. Malawi mbali yakuti. Kumano guys, t-shirt yabwino kwambiri. Sindikugulisa ngati kupeza phindu but mutafuna ndikhoza kutumizirani. Koma mupanga china chonse mugula t-shirt iyi. Yeah, pantengo kuti mungovala nawo not like kuti ndipeze ndramene iliyonse apa mwamba. Yeah, so why don't you come now, bro? Okay, I can't come now because I have some other issues to fix. Like I have to fix my passport, and I have also to fix and I have to be fit financially. Yeah. Umakwana say ulipo sababu says rungamo from Malawi doa. Kulibwanji kudoa. Kulibwanji. Lawyer umakwana mane ziko mwambiri maiso. Zonke Maseko, big up Mr. Sam, love from Midland Jones. Okay, hata togoza kwambiri. Atogoza. Kuno ku Malawi blanta ya madulira machinjiri. Oh, ndindazi zanga mbira ku machinjiri. Not I think atatu. Yeah, I think atatu. Yeah, ndindazi zanga I think atatu. Kuli Rosie, kuli KK. Yeah, kuli so out of us. Yeah, anthu angapo ku machinjiri with my friends. Aina asambira amene so ndithandizira so kwambiri on my brand. So ya kumachinjira kama ingine mapasano ni mwambiri kwa anthu aluso kwambiri kunonso ku Mozambique tili bwino ndithu brother ine innocent makwana big up ndathokoza bro ndathokoza kwambiri. Okay guys, kumalonda nkhwakaiza t-shirt. I have this one. It's white. I don't know, magesa teammate and then light imene ngokugwisa ntchito ndi ring light, so I don't know, let me do this. Yeah, so this is the light, the white with a white logo. It's a black t-shirt, and then also the black and on the white logo ya black. Then mukhoza so kukhala ndikale na ilonse imene mungafune, kamufuna red, kamufuna blue, kamufuna pinky. Yeah, because kupanga ndithu zonsezo ndithu bali so tusipavuta mapu ya ifeti mangoenda monga fearless child. Zosangasa kumana yeah ndikazabwera I need everything to be fixed because ndizakhala nozinto ndize jambula kupanga izi so ndofuna kuzakhala legal trouble. So yeah, that's why I need to fix some other things kuti ichi chose chizakhala kuti chini chimake. Hey to brother to nkhani yake. Mano papa ndathokoza kwambiri guys. I've been here for 10 minutes. Ndathokoza kwambiri. Okay guys, mukhandisiwa bwino. Mukhaleso ndi wiki yopambana. Papa, we are going to do a lot. Tofunika ndiye kuti tikhale limodzi. Basi, simple and straightforward.
tofunikira chambiri tofunikira chambiri kali musi Lele munjila namba kundiuza ngani Lele ulindilupola pocha katika kutikuziwa Wamwana nizokoma But we don't know what tunaganizila kosa Illuminati Okay guys, you know, I will explain this video like nobody's business. Okay, Felix Chaudi, pemphero limva, right? Pemphero limva. Mudapeza namba yanga mundi prize kujini ku WhatsApp. Mudapeza namba yanga. Yeah, mungapeza namba yanga mudapeza ku WhatsApp. Okay guys, ndathokoza kwambiri anthu akumachinjiri ndathokoza Blantyre ndathokoza yeah chimene chingachitike ndichokuti ma message onse amene tikupanga panopa iyi ikangotha live ikangotha ma message onse amene mwatumiza papa makhala kuti achoka. Now chimene chingachitike ndichokuti mupite pa Facebook mukachite search Sam Malvitha, mukachita search Sam Malvitha pabwera nkopenga imaidziwa. So pakabwera page mauchita click information ya page akupasani phone number yanga or else pa page paje mukhozongochita send pa page pa Facebook poyi paje mukhozongokunda pamene pali mbina WhatsApp pali ka button kenaka ka WhatsApp mungokunda WhatsApp ekutengani straight ku contact yanga ndi kuti tiyankhana popo kwano semene mafamu tepeza namba yanga njira yake chiduli kwambiri ndi imeneyo. Lele munjila namba kundiuza ngani Lele ulindilusola pocha katika kutikuziwa Wamwana nizokoma But we don't know what tunaganizila kosa Illuminati Lele nyeke mpaka loe Illuminati Kuti mapeka mufile Nyivo zake zimpeke Akale mfano la hizo tuko mbona waseke Illuminati Illuminati We don't know But nothing has been on my side Illuminati Super You're done. Okay guys, it has been pleasure. Tacheza mukhandi wiki yopambana kwamene muli muzinchito. Let's work hard kwamene muli muzinchito tendipushe kwamene timagwiraso ntchito so za anthu tiyeni tilimbikire kugwira ntchito chilichonse chitheke muno bwino kwamene tili ku Malawi tiyeni tilimbikire haso imene tikuchita kwamene tili ku South Africa tiyendinso tilimbikire mahaso athu amene tikuchita nzathu Felix Chaudi ku Lesotho haso ya board tikufunaniso haso yabwino kwa wina aliyense Innocent kuchokera ku Mozambique zabwinonso zonse china chilichonse mukhale successful. So wiki tikupanga ma videos apa mwamba kwa ndikuponya video imodzi ndipangaso video ina longosola zokhuza ndi ujeni zokhuza ndi za technology choncho. So yeah so just make sure you come along. So yeah, I love you guys, I love you so much. Bye.